Pour communiquer de français de la quatrième année primaire, l'unité didactique numéro 6, la conjugaison, la page 193 et la page 194. Aujourd'hui, nous avons une leçon intitulée « Le passé composé de l'indicatif avec être ». Donc, la séance précédente, nous avons vu le passé composé avec avoir. Aujourd'hui, on va voir la conjugaison du présent de l'indicatif, du passé composé, pardon, avec l'auxiliaire être. Donc, j'observe et je découvre. Donc, cette dame est arrivée en retard. Son fils est tombé en courant. Les voyageurs sont montés dans l'avion. J'entoure la bonne réponse. Ces phrases parlent du passé, du présent, du futur. Bien sûr, ils parlent du passé. C'est ça la bonne réponse. Donc, je manipule et je réfléchis. Je relève le verbe conjugué dans chaque phrase. Donc, nous avons 3 phrases. Le premier verbe qui est conjugué est arrivé. Est arrivé. Le deuxième verbe est tombé. Et c'est un temps composé. Nous avons déjà vu le passé composé ou un temps composé, deux verbes. Sans monter. Sans monter. Il y a avoir ou être qui sont des auxiliaires. Des auxiliaires. Donc, à les verbes qui sont conjugués dans les phrases, je dis de combien de mots se composent. Il se compose de 2 mots. Donc, se compose, se compose de 2 mots. حيث le temps est composé. حيث الزمن مركب. كاين الزمن البسيط وهذا زمن مركب. بحال le présent de l'indicatif ou le futur simple. Le futur كنقولوا ليه simple. علاش؟ لأنه simple فيه غير un seul verbe. بينما le passé composé fait 2 verbes. Le plus que parfait. Le futur antérieur. les temps les فيهم l'auxiliaire avoir et être مع un autre verbe كنسميوهم des temps composés. Je donne son infinitif. D'abord l'infinitif les verbes. On a arrivé. Arriver, c'est le verbe arriver du premier groupe. Arriver. Tomber. كذلك c'est un verbe du premier groupe. Tomber. ثم monter كذلك c'est un verbe du premier groupe. L'infinitif نتاعو monter. D'après le titre, à quel temps ces 3 verbes sont-ils conjugués? Bien sûr, ils sont conjugués au passé composé. Au passé composé. Le temps, qui d'ailleurs le temps, il est composé, c'est-à-dire le passé composé. Je transforme la dame est arrivée. إذن هنا غادي نستحضروا l'accord. هنا l'auxiliaire être ماشي بحال avoir. Avoir كنصرفوا le verbe sans accord, c'est-à-dire le participe passé ne change pas. بينما مع être le participe passé مرة نزيدوا le e إلا كان le sujet féminin كاين واحد l'accord entre le sujet. دابا هذا le verbe وعنده واحد l'accord مع il s'accorde avec le sujet. إذن وحنايا l'accord فيه جوج حوايج, فيه e وفيه s ou bien x pour les marques du pluriel. e ديال féminin و s ou x ديال البلوريال. هادو les marques du pluriel وهذه la marque ديال féminin. إذن دابا غادي نشوفوا les dames. Les dames c'est un nom féminin. إذن دابا إلا بغينا نحطوا le verbe غادي نقولوا est arrivé. غادي نحافظوا على e ديال féminin حيت هذه مازال féminin وغادي نزيدوا s ديال le pluriel. Donc la marque du pluriel علاش؟ لأن هذا le sujet c'est un nom féminin pluriel. Son fils. Son fils هذا masculin. ما عندناش e.
علاش ما عندناش او؟ لان هذا ماسكولين. دونك لاكور راه دونك هنايا الا بغينا سي فيس باردون هنايا ماشي اي اكسكوزي موا. دونك غنقولوا سون. دونك سون arrivés. sont arrivés. Donc ركزت على لاكور وهملت لوكسيليير لو شونجمون ديال لوكسيليير بحيث حتى هذا il s'accorde. دونك هنا سي فيس. دونك هنايا سي فيس سون سون كذلك لان هذا سي ان ماسكولين بلوريال. وهنايا غادي نزيدو اس لا مارك دو بلوريال. علاش؟ لان il y a un accord avec le sujet. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Tomber. وغادي نزيدو اس ديال لو بلوريال. Les voyageurs sont montés. هنا غنديرو لانفيرس. عندنا هذا هيا اس ديال بلوريال وهذه سون غادي تولي اي. دونك هنايا عندنا هذا سي ان نون ماسكولين بلوريال. هنا ولا ماسكولين سينغولير. c'est-à-dire غادي نقولو لو voyageur اي on va supprimer s. donc monter. Donc voilà, donc pour cette page, on passe à la page suivante. Je m'entraîne. Je mets une croix dans la case si la phrase est au passé composé. إذا هنا خصني نعرف واش هاد لي فراز مصرفين في الباسي كومبوزي. دونك كيسك جو فوا شنو خصني نقلب؟ لي زانديكاسيون توجور مون بير فواياج. خصني نقلب واش كاين دو فيرب. هنا كنشوف ان سول فيرب. دونك هذا سني با ان باسي كومبوزي لاننا كنعرف لو باسي كومبوزي سي ان طون كومبوزي. يعني خصنا جوج ديال وخصنا اتر ولا افوار. ما كاين لا اتر لا افوار لا دو فيرب. دونك هاد لا فراز سني با او باسي كومبوزي مي او فيتور لان كنشوف لا تيرمينيزون ديال الفيتور. ما مير ايطالي. هنا متفقين. دونك هنا عندنا لوكسيليير اتر وعندنا لو بارتيسيب باسي. دونك سي ان طون كومبوزي. لا مارك ديال الفيمينان ستادير كاين واحد لاكور مع ما مير سي ان نون فيمينان. دونك هادي سي اون فراز كي اي او باسي كومبوزي. Les enfants sont restés. La même chose هنايا عندنا sont restés. Donc deux verbes. L'auxiliaire être avec le participe passé avec l'accord. Donc c'est un verbe. C'est une phrase qui est au passé composé. Idriss et son frère regardent. هنا عندنا غير un seul verbe qui est au présent. Donc هذه ce n'est pas une phrase. C'est une phrase au passé composé. Le petit b. Je relis ce qui va ensemble. يعني هنا غادي نربط بين اللي كيتشابهوا. Donc Chama, les garçons, les femmes, l'homme. L'accord. خصني نركز هنايا على هادي. Chama c'est la même chose que elle. Les garçons c'est la même chose que il avec s. هادي عاوتاني elle avec es وهادي il. هنايا انا خصني نشوف دابا عندنا son et. إذن هاد سون غادي يمشيو مع هادو بجوج حيت هما بلوريال. هادو بجوج بلوريال وهادو بجوج بلوريال. دونك هذا بلوريال هنا بلوريال هنا بلوريال هنا بلوريال. هذا سانغوليي هذا سانغوليي. إذن غادي يمشي مع السانغوليي. إذن دابا بان لنا هادو بجوج غيمشيو مع هادو بجوج وهادو بجوج. دابا غنشوفو السانغوليي. هادي شامة فيمينا هذا ماسكولين. إذن نشوف لا مارك ديال فيمينا. دونك هادي هي لانديكاسيون. عندي هنا هاد او هي اللي غادي تبين لي بان هادي فيمينا. والا كانت هادي فيمينا غادي نربطوها مع شامه حيت شامه فيمينا. بقات لينا الاخرى ايطالي ما كاينش الفيمينا اذا لوم اذا ماسكولين. عاوتاني هادي عندنا هادي ماسكولين عندنا هادي فيمينا. نشوف هنايا ها هي لا مارك ديال الفيمينا. لا مارك ديال الفيمينا هي او. c'est-à-dire ان لي فام sont allés au théâtre ou les hommes ou les garçons مشاو au stade. Je m'évalue. Je complète avec le verbe entre parenthèses au passé composé. إذن هنا هاد les verbes كيتصرفوا كلهم avec être. donc هنا je vais accorder. خصني نأكوردي. إذن كيفاش أنا كنصرف au passé composé؟ التصريف ديال les verbes au passé composé غادي نصرف l'auxiliaire être ونقلب على البارتيسيب باسي ديال الفيرب وندير لاكور. 3 ديال المراحل. دونك المرحله الاولى لو بيلوت هذه لا تروازيام بيرسون دي سينغولير. اذا اي
il avec S. Donc, ils sont. دابا كنصرف غير avoir, être. Tu, كنقولوا tu es. Nous, nous sommes. Donc, là, le première étape, صرفنا l'auxiliaire être, حيت هاد les verbes ثلاثة كيتصرفوا avec être. دابا le participe passé. Le participe passé ديال les verbes ديال premier groupe كنسوبريميو R. مثلا عندنا مونتي كنسوبريميو R وكنديرو او اكسون. جميع لي فيرب دو بروميي جروب وزيد ليهم حتى الي ديال تروازيام جروب. حتى الي كنطبقوا عليه نفس القاعده ولكن هو يعتبر باغمي لي فيرب ديال تروازيام جروب. دونك دابا لو بارتيسيب باسي عندي مونتي اريفي غادي نحيد ار وغادي ندير لاكسون الي فوالا ها هو حتى هو كاين هنا الي فوالا لا ميم شوز كنطبق عليه واخا هو تروازيام جروب غيستي. دابا انا صرفت دابا الا بقيت هكا وما درتش لي زاكور بحال اللي صرفت افيك افواغ ولكن باش نطبق الحصه ديالنا لا لوسون اللي كتكلم على لاكور دونك عندي هنا لو بيلوت ماسكولين اذا ما غنزيد والو حيت ماسكولين ما عندوش شي حاجه نزيدها. حنا كنزيدو الاو بور الفيمينان و اس بور غالبا اس قليل فين نلقاو اكس. دونك هنا دونك شنو غادي نديرو هنا arrivé il donc il c'est un nom masculin اذا ما غاديش ندير او لا مارك ديال الفيمينا غندير غير لا مارك ديال البلوريال. دونك هنا غنزيد اس. tu ما غنزيد والو حيت انا ما عارفش tu كنهضروا مع شخصيه ما معروفاش واش هي فيمينا ولا ماسكولين دونك غنخليها هكاك ماسكولين. نو كذلك نو غنعتبرها بلوريال ولكن على مستوى الفيمينا جو سي با دونك غنزيد اس. Voilà, هكذا نكونوا accordéنا les auxiliaires ou les participes passés avec les sujets. وهكذا غادي نكملوا هاد la séance concernant la conjugaison des verbes au passé composé avec être.